Yawqghaq navluf nuisar uqluf laer kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr uqmov dawqcawq puq-awr nae lavsav-euq ma. Muiq-eu arnan aryamq parya-awr nae-euq Miqyaer dawqkawq ghoe-awr nae, jaqlaer laftav nae sarkir yakamq-euq jeq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq dawqkawq heubymr jaqlaer laftav nae nyaef-awr aryamq bif-awr nae narhaq geuf-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr jir ni Miqyaer guiqlanq bifluf, guiqlanq shar kaq peur. Aqda Aqpoeq Miqyaer-or, muiq-eu aryamq guiqlanq huiq-eu aryamq naqli arlaf heu gharduq guiqlanq huiqma. Nymq-mr nae daq nar aqli ngaq-euq ghawrmawr nawq-euq dawqkawq sarkir kamq laer laeqhmq dan taq-euq mirnae, aqli-euq daefzir maeqluq maeqlar nuinoeq nuidur dawqtawvluf-anr Yawsanr Miqyaer uvkaq uvlanr-awr, Yawsanr Miqyaer baoq bif-awr, Yawsanr Miqyaer cawba-awr, marjawv ni sarkir bi kamq naeqlaf. Nawq-euq dawqkawq jir guiqlanq bif-awr yagaq yawqghaq navluf gharduq guiqlanq zanr bipyeuf lawq. Dawqtawvluf nawq-eu baoq yawshaef khanqsaer dovlarni, Yawsanr Miqyaer uvlanr sheuqghae guiqlanq bifnaeq laf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov guiqlanq shar-awr anaeq-euq ma. Aqmeq. Aqdui Jarlif tiqdeuv guikar beu. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 1-anr gui ma. Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 1 lafkhoer gui ma. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-euq jeq aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan bi-anr-awr, maqya mawr-euq jeq-anr nuikhaq bitsmq mae. Jan-eu jeq-aq, noeqtmq taq-euq jeq aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan bi-anr-awr, maqya mawr-euq jeq-anr nuikhaq bitsmq mae. Iqnan aqdui Jarlif heudeuv gui gar kharya gaq yawqghaq navluf, aqjeq-eu garkawv pyeuf-eu nya laer yawqghaq navluf shawrlawni siqnya-eu mae laer noeqtmq ma. Khoermirnae, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq dzawgeuf mawf-eu garkawv-aq, jan-eu jeq garkawv pyeuf ma. Jan-eu jeq garkawv pyeuf ma. Khoermirnae, ngar tiqtiv paraer mawf-eu-aq, iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu narhaq-euq jan-eu jeq laer aer-eu heu-aq, kakhof-eu jeq zani, Yeqsur Kali-aq ngaq-euq kakhof ghaq Sanqpaq Miqyaer laer khaqmae nae kamq-awr nae, nuima lafkhoer nae jan-eu khoertiv aer mawf maqngeur. Khoertiv dzeur-awr nae, Kalizaq pyeuflar ghaq-euq, nyiq pov tiqpov daefpar ghaq-euq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq-euq, jan-eu Kalizaq deuq ya anr-eu, ya jav-eu, ya bibyan-eu, ya caw tae-eu, jan-eu jeq-anr aermawf-eu ma. Khoermirnae, Yeqsur Kali hageuf ghaq-anr nae kakhof ghaq, kakhof jeq zadzeur-euq Kalizaq deuq-aq, iqnan aqdui dzawgeuf-eu nuijan heu tiqbyan tiqlof bi anr-awr nae yawdaef yadaef mae. Yamr yashar mae. Yangaeq yatmr mae. Heu-aq, yawdaef daef-eu gharduq jan-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, jan-eu jeq heugar aqdui gui dzeur ghae-euq Jarlif ardeuv gar tafler nae jan-eu jeq tafler nae-euq aqyawf-euq dawq yawdzanr dawq lawrlaq, Heqbyaer-euq dawq-anr aqjox boftaq nga laer lar. Heqbyaer-euq dawq lafkhoer pistis laer boftaq-euq mae. Pistis laer aer-eu heu-aq, jan-eu jeq, sarjax zif-eu jeq laer aermawf-eu mae. Pistis laer Heqbyaer dawq nae heulof-aer heu-aq, Gaqlaq dawq nae aernar, faith, beliefs, faithfulness, trust laer heulof-aer mawf-eu mae. Aqdui aqkaq dawq nar nmr-aq, tiqdawq taf-ar maqjav, jan-eu jeq, jan-eu jeq. Khoermirnae, iqnan jan-eu jeq heu uqshoe ngaq nae aer dzeur-euq lof-aer, aqcawq dawq lafkhoer nar, faith, aernar, belief laer nyiq dawq jav-euq mae. Aqdui aqkaq lafkhoer nar nmr-aq, jan-eu jeq laer aer-eu heu tiqdawq jav-eu taef mae. Aerlawq laq, belief laer aer-eu khoerdawq nga de laer ngeur nar, Yeqsur Kali-anr yawqha-euq kakhof ghaq Sanqpaq Miqyaer Yawsanr laer jan-awr nae hageuf-eu baqdanae kakhof jeq za-eu larni, aqdui tsawrhaqzaq pawnae yajan-eu jan-eu jeq aermawf-eu mae. Khoer-aq, aqdui yamr-eu, aqdui yajanr-eu, aqdui yadaef byan-eu jan-eu jeq mae. Yeqsur Kali-anr aqdui jawr pawnae hageuf-eu nuijan khoer mae. Aqdui jawrgar nae yabi dovlar-eu nuijan khoer, aqdui-anr kakhof-eu nuijan mae. Arlawq, khoerdzeur nar, iqnan aqdui heugar Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 lafkhoer aqdui dzawgeuf-eu jan-eu jeq aer-eu heu-aq, aqdui jawr pawnae dovlar nya-eu jan-eu jeq maqngeur-a. Aqdui laejae-awr nae anrlar nya-eu, javlar nya-eu, byanlar nya-eu jan-eu jeq maqngeur-a. Miqyaer nae biflaf-eu jan-eu jeq aermawf-eu ma. Arlawq, khoermirnae pistis laer-eu heu-aq, Miqyaer nae aqdui-anr biflaf-eu guiqlanq heu-aq jan-eu jeq mae. Aernar, Miqyaer nae aqdui-anr biftaq-euq dawqma sarjax dawqtawvluf, yamawr-eu deuq maqya mawr-eu deuq, mawrnya-eu deuq maqmawr nya-eu deuq dawqtawvluf byanlar mae laer jan-eu nuijan anr-eu khoer, Miqyaer nae biflaf-euq nuijan khoer mae. Aqdui jawrkawv nae dovlar-euq nuijan khoer maqngeur. Khoermirnae, heugar heutiv-anr, heutiv lafkhoer aqdui-euq jan-eu jeq laer aer-eu heu-aq, Miqyaer nae biflaf-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer nae biflaf-euq nuijan, aqdui yawqha-euq ha maqlaejae nya jan-eu jeq heu-aq. Khoermirnae, Miqyaer-euq dawqma sarjax lafkhoer kharpan maeqtaq-eu dawqtawvluf, aqdui maqya mawrkawr-euq deuq, maqza-euq deuq, maqpuq maqmawr haw-eu deuq dawqtawvluf-anr jan-eu lafkhoer noeqtmq-eu, lof-eu, sarjax zif-eu laer dawqtsuif heulof-aer jav-euq mae. Khoermirnae, heugar uqshoe aqduimaf nae guidzeur ghaq-euq Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 yawnyir 1 lafkhoer aqdui hawnar aqjeq nga nar, jan-eu jeq-aq jeq, noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar taef-a laer nuijan bi anr-eu mae. Jan-eu jeq-aq noeqtmq taq-eu jeq aqdir pyeuflar-eu mae. Maqpyeuflar kawr-euq jeq khoer, aqdui nae noeqtmq taq-euq khoer aqdir pyeuflar mae laer jan-eu jeq, heugar jan-eu jeq aer mae. Maqza kawr-aq siq, maqpyeuflar kawr-aq siq, aqdui lafkhoer maqpyeuflar kawr-aq siq, maqbyanlar kawr-aq siq. Aerkhawf aqdir pyeuflar mae, aqdir byanlar mae, aqdir javlar mae laer jan-eu jeq khoer-aq nuijan laer ma. Heugar nuijan laer aer mawf. Aqdui noeqtmq taq khoer aqjeq noeqtmq taq le. Miqyaer-anr yamawr ma laer aqdui noeqtmq ma. Mqtav mirkhanq-anr aqdui yajawr ler ma laer aqdui noeqtmq taq-euq ma. Yeqsur Kali nae lavsav taq-euq nymr-anr janrlar-anr aqdui yajawr ler ma laer noeqtmq taq-euq ma. Shir-eu nar-eu noeqshaq khanqlanr-eu jeq maqjav-eu mirkhanq-anr maqbyav zarzir Miqyaer nae yawdaef yadaef ler ma laer aqdui nae noeqtmq taq-euq ma. Noeqtmq taq-euq khoer aqdui maqmawr-aq siq, aqdui maqza-aq siq. Aerkhawf aqdir pyeuflar mae laer aqdui noeqtmq ma. Maqmawr-aq siq de, maqza-aq siq, aqdui noeqtmq taq-eu khoer jan-eu lafkhoer aqdui noeqtmq taq daef le siq. Aerkhawf aqdir pyeuflar mae laer aqdui noeqtmq khoer-aq jan-eu jeq mae. Khoermirnae tsawrhaq tiq ghaq-iq maqmawr nya-eu mirnae, aqdui aqlaf nae maqnyaef taeq nya-eu mirnae, aqdui myavnuiv nae maqhaw mawrnya-eu mirnae, maqjav laer maqpyaer nya. Miqyaer mirkhanq aqdui myavnuiv nae maqhaw mawrnya mirnae, maqbluv nae maqhaw mawrnya-eu mirnae, Facebook nae laer maqhaw mawrnya-eu mirnae, maqjav laer tiq ghaq maqpyaer nya. Maqmawr larkhawf jav-eu zif-eu ghawqmyani jav. Iqnan aqdui Miqyaer mawr ma laer noeqtmq khoer aqdui Miqyaer-aq iqnan aqdui myavnuiv nae maqmawr nya-eu, maqhaw mawrnya siq. Aerkhawf aqdui myavnuiv nae maqmawr nya-eu Miqyaer jir ni tiqnan keuvlar nar Miqyaer-anr myavmawr dawr ghaq-aer aqdui tanqpuq-awr nae aqyawf yamawr ma laer noeqtmq-eu aqdui-euq noeqtmq jeq khoer aqdir pyeuflar mae laer jan-eu khoer aqdui-euq nuijan. Tov-aer nar, yawnyir ngae nae sanqbof, yawnyir ngae sanqbof jawr ngae lar laq, sanqbof jawr nymr lafkhoer tanqpanq ma mawrkawr uqduq tanq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer pyaer-euq khoerjir noeqmawr lar mir-a. Nawmaf-euq Miqyaer laer, nawmaf yawuq durler durler, yawqha maqmawr-eu Miqyaer-anr uqduq tanq-eu guiqlanq shar nar yawuq maqngeur lor laer heulof jir pyaer haw-euq ma. Nar yawnyir mir-a tiqjeq maqsiq nya-aer ngamaf jir laer pyaer-euq mir-a lawr laq. Nawmaf-euq Miqyaer-aq myavnuiv tsof khawf maqmawr nya, naqbawr tsof khawf maqgaq nya, aqlaf tsof khawf maqnyiq taeq nya, aqkuir khawf maqcan nya laer heulof-aer cae-euq mir-a lawr laq. Yawqghaq navluf jav dur garkawv heukawv-aq. Khoermirnae maqmawr nya khawf javluf zifluf ghawqmyani jawr-a. Iqnan Jarlif lafkhoer hawlef ngaejawr-aq, maqmawr lar-eu Miqyaer-euq jawqghaer aqduimaf mae. Aqduimaf yawdaef daefluf heu-aq Miqyaer daefluf mae laer aer-eu sarkir pyeuf ma. Aqjeq mirnae Jarlif lafkhoer nar, aqdui-anr Miqyaer nae bae-euq mae. Aqdui-anr bidaef-eu heu-aq Miqyaer nae bidaef-euq mae. Khoermirnae aqdui yawdaef daefluf heu-aq, aqdui-euq mawrdo javluf heu-aq Miqyaer daefluf mae laer aer-eu sarkir pyeuf mae. Aqduimaf Miqyaer daef-eu garkawv sarkir kamq lof tsawrhaq deuq pyeuf ma. Maqmawr nya-eu jeq-aq maqjav laer nar, iqnan aqdui yawqngaef-aer saf ghawrghawr daefluf-eu saf heu, aqdui maqmawr nya. Nyaef jir maqnyaef nya jaqlaer-aq, lafkhoer jir maqkhoer taq nya ya. Aerkhawf jaqlaer maqjav lof jav mae. Arbawr deuq haw nar or jaqlaer jav nga. Aqdui saf ghawr nya luf khoerkeuvni-aq jaqlaer jav nga. Oxygen jav nga. Oxygen jaqlaer heu khoerbav ircuf dawqdawq, iqmalavshav dawqdawq keuvni jav mae. Khoermirnae iqmalavshav dawqdawq jawr-eu ngaqshaq ngaqder deuq, Miqyaer nae baetaq jeq-aq deuq jir yawdaef daefluf mae. Iqnan tsawrhaqzaq deuq yawdaef daef nya-eu heu-aq Miqyaer daefluf heu-aq Miqyaer daefluf garkawv sarkir pyeuf ma. Maqmawr nya-eu mirnae maqjav laer pyaer nar, aqnyir deuq-or, heulof-aer sarkir kamq mawf mir-a. Gaq-eu jeq, gaq-eu jeq heu yawner-a lor, yawnav lor, yawpyur-a lor, yawshir-a lor, nawmaf jov-aer nmr. Gaq-eu jeq toeqmaeq nya mae lor. Aqlaf nae yur-awr haeq gaq-eu jeq laer bifnaeq lar nya mae lor. Pawqcu cu-awr nae shar naeq nya mae lor. Maqshar naeq nya. Gaq-eu jeq-anr nyaeftaeq nya mae lor. Maqnyaeftaeq nya. Gaq-eu jeq-anr saqdeuf kuir nya laf maqkuir nya laer myof haw nya mae lor. Maqmyof haw nya. Aerkhawf ghoer-eu gaq-eu jeq, gaq-eu jeq heu maqjav lor. Aqda hawr aqma yawkaq, miqyaq khaqdzer yawkaq, aqbur yaqguq aqli yaqguq yawkaq, zaqdeuq maernmr yawkaq, zaq hawr aqda aqma yawkaq, tsercav saqlar hawr-eu Miqyaer gar mr zaq hawr-eu Kalizaq yawkaq, ghoer-eu gaq-eu jeq heu maqjav lor. Ghoer-eu gaq-eu jeq heu javluf mae, zifluf mae. Maqjav laer tiqghaq maqpyaer nya. Aerkhawf ghoer-eu gaq-eu jeq mawrnya mae lor. Maqmawr nya. Maqmawr lar khawf-awr javluf zifluf-aq ghoer-eu gaq-eu jeq. Khoermirnae, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf mae jer. Yawhaq 1 Yawhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu. Khoermirnae, Miqyaer-aq zifluf mae. Aqdui nymq-mr maqmawr nya khawf, zifluf mae, daefluf mae, jawrluf mae, Miqyaer pyeufluf mae. Tov nar, byae-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq jav nar byae-eu jeq jav nga khoer. Byae-eu jeq maqjav lor mirtsaq khoertav jav mae. Maqjav nga lor. Yawqnan navluf caer, yawqnan navluf saef, yawqnan navluf khoeq, yawqnan navluf caer, yawqnan navluf dawqdoer ngae, heu-aq byae-eu mirnae mae. Tov mawr-iq byae-eu jeq heu jir yawkaq nya lor, yawcoer nya lor, yawcaer nya lor, yawpae nya lor, aqsurghaq myaeq kuir haw taq. Tiqghaq maqmyaeq kuir haw-aq. Aqsurghaq hae byae-eu jeq heulof ghae lawr nga laer aqsurghaq mawr haw le. Byae-eu jeq-anr aqsurghaq aqlaf nae tuvtaeq-awr nae yurlaf haw le. Tov mawr-iq maqmawr lar nya nga byae-eu jeq jir, gaq-eu jeq jir aqdui myavnuiv nae maqhaw mawr nya. Aerkhawf zifluf mae, javluf mae. Aqdui daefzir lafkhoer, nymrshawr jir lafkhoer, pudae lafkhoer, aqdui mirkhanq lafkhoer. Tov nar byae-eu jeq lawr. Byae-eu jeq jir jav mae. Myavnuiv nae mawr nya mae lor. Maqmawr nya, maqmawr nya gar nae, maqmawr lar gar nae, maqnyiq taeq nya gar nae javluf zifluf-eu ghawqmyani jav. Iqnan aqdui uqduq tanqluf-eu daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur Kali aqdui nymq-mr myavnuiv nae mawr nya mae lor. Maqmawr nya siq. Aerkhawf tiqnan keuvlar nar, tiqnan keuvlar nar aqdui nae noeqtmq taq Miqyaer-anr tanqpuq ler ma, Miqyaer nae mawr ma, Miqyaer nae yawdaef daef ma. Tiqnan keuvlar nar, pyeuflar mae, aqdir aqmar pyeuflar mae laer maqdawq nae nar teqjaq dae, teqjaq dae, gaqlaq dawq nae nar, sure laer nga. Yawduq bawni aqdir aqmar pyeuflar mae. Aqdir aqmar pyeuflar mae. Heu-aq, aqdui-euq jan-eu jeq pyeuf ma. Aqdui-euq jan-eu jeq pyeuf ma. Aernar, aqjeq par-aer nga, maqya mawr-euq jeq-anr nuikhaq bismq mae. Heujir ni-eu yawduq bibaw-eu nga lawr laq. Maqya mawr-euq jeq, Miqyaer mirkhanq arnavni muiq-eu, arnavni jaq-eu, arnavni laqkhaq caer lavpar ghae, arnavni nuisar za-eu jeq byan garkawv aqdui maqmawr haw-aq siq. Miqyaer aqjox ghae jir aqdui maqmawr haw-aq siq. Jarlif lafkhoer aqyawf-euq sheuqjeq jawrgar garkawv panmaeq-eu garkawv aqdui gui-awr nae khoernav taf-ar aqdui maqsiq nya Miqyaer-aq. Myavnuiv nae taf laer maqmawr haw kawr-euq beu. Aerkhawf nuikhaq bicmq mae. Tiqbyan tiqlof bijan, tiqbyan tiqlof noeqtmq-eu heu-aq, aqdui-euq jan-eu jeq pyeuf ma. Khoermirnae iqnan aqdui yawdaef daefluf heu-aq, aqdui nae mawrnya jeq-anr tuvtaeq taq-awr nae aqdui yawdaef daefluf maqngeur. Jan-eu jeq-anr tuvtaeq taq-awr nae, jan-eu jeq-anr nawqtaeq-awr nae, jan-eu jeq-eu daefzir bipyeuf-awr aqdui yawdaef daefluf le. Iqnan aqdui Kalizaq deuq yawdaef daef heu aqgar mawqcoer taq nga. Mq khoertav mirkhanq-anr Miqyaer jawrgar mawqcoer taq-awr nae aqdui leluf ma. Khoermirnae aqdui-euq jan-eu jeq heu ghaq maqya bibaq-ir-aq, ghaq maqya bi gha te-ir-aq, ghaq maqya bi juq-ir-aq, ngaerdzaeq ngaerdzaeq ngaerdzaeq, paq yabi anr, paq yabi khaq mae. Heugar Heqbyaer dawq-anr nae pistis laer kur-euq mae. Khoermirnae, tiqtiv aqdui parya aernar, Miqyaer-euq garkawv, Miqyaer-euq dawqma sarjax garkawv hawr-eu, maeqhu pawdzer pyeuflar-eu byanlar-eu garkawv dawqtawvluf, Jarlif lafkhoer dawqtawv panmaeq taq-euq mirnae, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer panmaeq taq-euq Miqyaer-euq dawqma sarjax dawqtawvluf, aqdir pyeuflar mae, aqdir byanlar mae laer jan-awr nae, yawduq baw-awr nae, nuikhaq bicmq-eu tiqbyan tiqlof Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr kawqdar nae ghoe-awr nae, trust laer aer nga, ယုံကြည်ကိုးစားခြင်းအပြည့် nae, aqduimaf Kalizaq daefzir heu yawdaef-aer daef davlef mae. Heugar tsawrhaq tiq ghaq nyiq ghaq-eu garkawv aqdui, Heqbyaer sanqbof yawhuiq 11 heugar anr-eu tsawrhaq tiq ghaq nyiq ghaq-eu garkawv aqdui yawnymr nymr laer ja sawr mawf ma. Heqbyaer sanqbof deuvma 11 heu tiqdeuv deuv lanr aqdui gui ngaejawr-aq, jan-eu baqdanae, jan-eu baqdanae, jan-eu baqdanae laer aer-eu dawq heudawq 21 pov aerghaqni, 20 taf tiqpov aerghaqni aqdui yamawr-eu ma. Khoermirnae, aqdui Kalizaq deuq-euq jan-eu jeq-anr tafler nae-aq, Heqbyaer sanqbof deuvma 11 heu navnav-aer aqdui-anr yawduq yawcir cir laer panmaeq taq-a, yawkhar maqjav. Khoermirnae, tsawrhaq tiq ghaq nyiq ghaq garkawv aqdui ja sawr kaq-eu. Ardeuv yawyaq nyiq-anr, arhu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer nuikhanr shir-euq khoer-aq, aqyawfmaf jan-eu mirnae mae. Arhu tsawrhaq deuq-anr laer-eu khoer-aq, aqduimaf-euq jan-eu aqda Aqbyaqhaq maf, Irtsav maf, Yaqkov maf-anr Miqyaer nuikhanr shir duidui-euq mae. Sanqpaq Daqbir maf-anr Miqyaer nuikhanr shir duidui-euq mae. Morseq maf-anr Miqyaer nuikhanr shir duidui-euq mae. Yawrshuv maf-anr Miqyaer nuikhanr shir duidui-euq mae. Khoer-aq, aqjeq baqdanae-a jeq? Aqyawfmaf-euq lafkhoer anr-eu jan-eu jeq khoer mirnae mae. Aqyawfmaf lafkhoer anr-eu jan-eu jeq khoer-aq, aqjeq nga, aqdir aqmar Miqyaer mae, aqdir aqmar Miqyaer ngaq nae jawr mae laer siqnya-eu mirnae, janduq-eu mirnae, noeqtmq-eu mirnae, Miqyaer-euq aerdawq tiqbyan tiqlof narhaq-awr nae yawdaef daef yaf-euq baqdanae, Miqyaer aqyawfmaf-anr nuikhanr shir-euq mae. Khoermirnae, tiqdawq parya aer nar, jan-eu jeq-aq narhaq-eu jeq pyeuf mae. ယုံကြည်ခြင်းသည် နာခံခြင်းဖြစ်၏။ Aqduimaf Miqyaer-anr jan ma, Miqyaer-euq dawqma sarjax jan ma, noeqtmq ma, aqdir aqmar nuima lafkhoer keuvni jan ziftaq-euq ma laer ngeur nar, Miqyaer-euq dawq aqdui ya narhaq mae. Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer panmaeq taq-euq gar aqdui ya narhaq mae, ya caw tae mae. Khoerlof-aer yawdaef yadaef, khoerlof-aer ya mr ya shaq mae. Gaqhuiq baq tsawrhaq deuq Miqyaer aer-eu lof-aer, Miqyaer panmaeq lof-aer, Miqyaer nuima shaq-eu lof-aer caw tae-awr nae yawdaef daef yaf-euq mirnae, aqyawfmaf-euq dawq narhaq-eu jeq khoer aqyawfmaf-euq Miqyaer-anr jan-eu jeq lafkhoer nae oe-euq mirnae, Miqyaer aqyawfmaf-anr nuikhanr shir-euq mae. Khoermirnae, gaq-eu aqyuif aqnyir Kalizaq tiqdeuq-or, aqdui-euq daefzir heu Miqyaer-anr aqdir aqma jan ma. Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer panmaeq taq-euq dawqma sarjax dawqtawvluf-anr aqdui jan ma. Tiqbyan tiqlof hageuf ma laer ngeur nar, narhaq-eu jeq aqdui daefzir lafkhoer yabi anr-eu mae. Narhaq-eu jeq laer khoer-aq, nar taef narhaq nae gar daefzir lafkhoer taef bibyov-aer maqngeur. Narhaq lof-aer gaq anr-eu lof-aer, aqjox gaq anr le, aqjox narhaq anr le, khoerlof-aer yawdaef daefdov gar aer-eu mae. Khoernar, aqduimaf daefzir jir ni Miqyaer dawqkawq panmaeq lof-aer caw tae nae yawdaef daef baqdanae, aqdui-euq daefzir jir ni Miqyaer nuikhanr shir-eu daefzir pyeuflar mae. Aerdawq narhaq-eu daefzir pyeuflar mae. Jan-eu jeq daefzir, aerdawq narhaq-eu daefzir, khoergar nae nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu aqduimaf-euq daefzir pyeuflar mae. Yawnyir smr, Miqyaer-euq dawq nae boeqboeq luvluv dawqtawvluf-anr bae-awr, maqmawr nya-eu jeq yur-awr mawrnya-eu jeq dovlar-eu dov janrdov taq-euq mae laer aqdui siqnya-eu heu-aq, jan-eu jeq baqdanae siqnya-eu jeq pyeuf ma. Ardanq bae ngae Miqyaer-aq mq hawr mir bae-euq mae laer Jarlif lafkhoer panmaeq taq-euq mae. Khoermirnae mq hawr mir kharjawr kharjav boeqboeq luvluv dawqtawvluf, khardaef kharjawr dawqtawvluf aqdui tsawrhaqzaq keuqle-awr, dawqtawvluf-aq Miqyaer-euq dawq nae bae-euq mae, Miqyaer nae bae-euq mae laer Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer panmaeq taq-euq gar aqdui tiqbyan tiqlof gui-awr ghovshaw-awr narhaq-awr nae hageuf-awr nae jan lafkhoer yawdaef daefluf-euq ma. Khoermirnae kharjawr kharjav-eu boeqboeq luvluv dawqtawvluf, khardaef kharjawr dawqtawvluf, mawrnya-eu maqmawrnya jeq dawqtawvluf, iqmalavshav laftav dawqdan lafkhoer jaqlaer lafkhoer laftav khardaef kharjawr dawqtawvluf Miqyaer nae bae-euq mae laer, Miqyaer bae-euq khoer-aq tiqjeq maqjav gar nae javlarni, tiqjeq maqpyeufluf gar nae pyeuflarni, tiqjeq maqbyan gar nae byanlarni Miqyaer nae bae-euq mae laer aqdui jan-eu heu-aq, Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer aqdui guimawr nae, Miqyaer-euq dawqma sarjax panmaeq-eu gar aqdui jan-awr nae, khoermirnae aqdui heulof-aer yawdaef daefluf-eu ma. Heujir aqdui-euq jan-eu jeq maqngeur nar, aqdui mqbae mr baebae ngae tiqghaq maqmawr haw beuq. Miqyaer aqjox bae-eu aqdui maqmawr haw. Aerkhawf Miqyaer aqyawf nae panmaeq taq-euq aqyawf-euq dawq aqdui jawrgar javluf mirnae, aqyawf dawqkawq aqdui panmaeq luf-aer aqdui hageuf-awr nae jan-awr nae yawdaef daefluf-eu heu aqdui-euq jan-eu jeq pyeuf ma. Gaqirnav nae lawr-euq navmaqtser muiqdzaeq-eu jeq-anr Aqbeqlav lawrnya-euq khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Aqyawf-euq jan-eu jeq baqdanae Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer shawr-euq mae. Aqbeqlar hawr-eu Gaqirnav nae lawr-euq shaer-euq garkawv aqdui siqnya nga yawqnavluf. Aqbeqlar nae lawr-euq gar Miqyaer hageuf-awr, Gaqirnav nae lawr-euq gar Miqyaer maqhageuf-a laer aqdui yawqha navluf siqnya ma. Aqjeq mirnae nga nar, jan-eu jeq-anr beugar ir-euq mae. Aqbeqlar-aq, jeqzaq lawr-eu khawf, aqjeq lawr-eu khawf jan-eu jeq-anr nae lawr-euq mirnae, Miqyaer hageuf-euq mae. Miqyaer nuikhanr shir-euq mae. Miqyaer maeqshi maqbyan maqlof-eu lawr-eu shaer jeq pyeuf khawf, aqyawf-euq jan jeq-anr baqdanae Miqyaer maeqshi byan kuf-eu lawr-eu shaer jeq pyeuflar-euq mae. Gaqirnav laf daefzir haw ngaejawr-aq, khoerlof-aer maqngeur tanqpov jeq-aer ghae-euq mae. Jan-eu jeq maqbyan-eu baqdanae aqyawf nae lawr-euq shaer jeq Miqyaer maqhageuf-a laer heulof Jarlif lafkhoer panmaeq-eu mae. Khoermirnae gaq aqyuif nyir Kalizaq tiqdeuq, aqdui Kalizaq geuf taq-awr Kalizaq pyeuf taq-awr uqduq tanqnymr dav-awr nae aqdui uqduq tanqnymr taf-eu gardeuq, Miqyaer gar taf-eu gardeuq, Miqyaer-euq gar-anr zaqdeuq cawba-eu gardeuq, bif-eu daqmq maqaer, ngaeqghae cawba bosav-eu maqaer, aqjeq mr mawr taq-iq, aqdui nae mr-euq heu-aq, yawhuiq mawr taq-iq, yawnyir mawr taq-iq, uicuiv mawr taq-iq, yawmyaq mawr taq-iq, jan-eu jeq anr-eu lafkhoer aqdui mr-eu shar-eu lof mae. Jan-eu jeq maqanr ni aqdui mr-euq nar, shar-euq nar, bif-eu daq-euq nar, aqdui nae bif-eu khoer-aq, Miqyaer maqhageuf-a. Aerkhawf nawq nae bif-eu ardzaer maqmuiq mawr taq-iq, maqmyaq mawr taq-iq, yawcuiv mawr taq-iq, yawtaef mawr taq-iq, aerlawq maqbyan maqlof mawr taq-iq, nawq-euq lafkhoer jan-eu jeq tiqbyan tiqlof anr nae bif-eu daq-eu jeq pyeuf nar, Miqyaer nawq-anr hageuf mae. Nawq nae bif-eu daq-eu nawq nae lawr-eu shaer jeq hageuf mae. Uqtaf nae jeq jan-eu jeq baqdanae yawtsaq yawdawr pyeuflar-euq mae. Nawr jir ni Miqyaer maeqshi Aqbeqlar lof-aer yawtsaq yawdawr tiq ghaq pyeuflar nya khoer-aq, nawq-eu jan-eu jeq baqdanae taef mae. Ngaq-eu jan-eu jeq baqdanae taef pyeuf ma. Aerlawq la. Aernar aqgar ardeuv yawnyir ngaq, yawnyir ngaq, yawnyir ngaq taqsiq aerlawq. Kof-anr irkar-eu jan-eu jeq maqanr nar, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer nuikhanr shirni maqdaef nya. Jan-eu jeq aqdui-euq daefzir lafkhoer-aq, jan-eu jeq maqanr nar, aqdui aqjeq janr mawr taq-iq, arnavni laejae mawr taq-iq, arnavni mr mawr shar mawr taq-iq, Miqyaer aqdui laftav nae nuikhanr maqshir-a. Nawq nae bif-eu daq-eu gar nuikhanr maqshir-a. Yawf aqdui yawdaef daef-eu arnavni laejae laejae muiqlar ni daef khawf Miqyaer nuikhanr shir-eu daefzir maqngeur-a. Khoermirnae aqdui lafkhoer jan-eu jeq anr-eu baqdanae taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu daefzir aqdui pyeuflar nya mae. Khoernar jan-eu jeq tiqtiv arnavni par huiq nga nar, Miqyaer jawrgar khaerlar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer aqdir jawr-eu garkawv hawr-eu, aqyawf-anr kharpov tsawrhaq deuq-anr aqyawf guiqlanq bif-eu garkawv yajan mae. Aqdui jan-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer daefluf-eu, Miqyaer zifluf, Miqyaer jawrluf garkawv tiqbyan tiqlof janzif taq-awr, Miqyaer-anr ghaqghoe-eu, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu, Miqyaer guiqlanq shar-eu, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bifnya garkawv tiqbyan tiqlof yajan mae. Heu-aq jan-eu jeq pyeuf ma. Maeqhu paw pyeuflar-eu laer ghae-eu maqya mawr-euq, maqya mawr-euq garkawv deuq-anr yanr-awr daef-eu gharduq Miqyaer Noraq-anr dawq bif ngae, Noraq narhaq geuf-eu khoer-aq, jan-eu jeq baqdanae mae. Miqyaer-euq aerdawq-anr aqyawf narhaq-eu lafkhoer, aqyawf hawr-eu aqyawf-euq nymrkhanqzaq deuq yabuq ir ni sarbaq-euq tiq lar tsov-eu mae. Noraq-or, mirtsaq heugar ngar ircuf nae ciqjeq ma. Khoermirnae nawr hawr-eu nawr paeqzaq khoerbav gawqjawq davler nae sarbaq tsov ler. Sarbaq khoerlar baqdanae nawr paeq yabuq ir taef-a. Mirtsaq-anr ngar tsiqshawr dzae le. Uiqtser nan uiqtser mir uqyaer bi yaer le ma. Khoermirnae nawr paeq yakawr laeqhmq le. Maqpyeuf lar siq. Tiqjeq noeq maqdov. Hae, dawq heudawq yagaq-eu nawr jir heulof-aer Noraq lof-aer Miqyaer-euq dawq yagaq nar nawr aqjox noeq nymr. Aerkhawf Miqyaer-euq dawq yagaq naeq-aer Noraq tiqbyan tiqlof jan-eu mae. Tiqbyan tiqlof jan-awr nae, paeqzaq maqzaq laeqhmq-anr nae gawqjawq davler nae yawqnan nav sarbaq tsov ngaejawr-aq, aqyawf paeq-aq aqcawq maeqshi yaw uq lof pyeuflar-euq mae. Beugar lar-euq bo yawbae Noraq maqpar ngeur bo nymr-aq, or yawqnan nav mqbya nar laeqhmq naeq-aer gawqjawq davler davler aqjeq janr ler le nar sarbaq tsov ler le aer bo. Or, yawqjeq yawq pyeuflar taq-euq mae, aqcawq maeqshi beugar lar taq-euq. Ghaq nyir deuq khoerlof mae, aqdui Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr nae aqdui yawdaef daefluf ngaejawr-aq, Miqyaer-euq dawqma sarjax lafkhoer panmaeq taq lof aqdui yawdaef daefluf ngaejawr-aq, aerlawq mirtsaqzaq deuq maeqshi aqdui-aq beugar maqganr lof-aer yaw uq lur jir pyeuf-ir nya. Aerkhawf aqjeq nga Noraq paeq-aq ghaqnav nav maerlov tiqnan maqnav ni arsaq saq ngae keuv tsov-awr nae, yawnymr nymr aernar, ircuf danqpymq lar ngaejawr-aq, Noraq nyaf jir-aq hawr-eu yawzaq miqzaq yawdeuq laer yaef ghaq nymrkhanqzaq dawqtawvluf lawqkani shir-eu gar luq-ir tser-ir gar nae Miqyaer yarkhaq dar gar nae yabuq ir-euq mae. Gaq yawnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq nawq-anr panmaeq nar khoerlof mr-awq, nawq-anr panmaeq nar khoerlof daef-awq, nawq-anr panmaeq nar khoerlof-aer bipyeuf-awq. Aqcawq nawq-anr aqjox hawmawf-awr taq-iq, aqcawq nawq-anr aqjox-aer doe mawf-awr taq-iq, aqcawq maeqshi nawq paeq beugar mawf-awr taq-iq, or jeq maqpar ngeur-eu jeq nga laer aqcawq arnav aer mawf-awr taq-iq, Miqyaer-euq dawq nawr aqdirmar gaq nar khoerlof yawdaef daef-awq. Khoerlof mr-awq, khoerlof caw tae-aq, khoerlof ngaeq tmr-awq. Arsaq saqler ngae, zanqler paq ghae maqaer jircoer-eu guiqlanq lafsawq Miqyaer laeqhmq taq mae. Maqpyeuflar-aq siq, uqyaer jir maqyaer le-aq siq. Khoernav maqtser arnavni beugar jeq tiq ghaq, sarbaq uqtsov-aer-aq lawrgawv-anr ya tsov bu lawq, lawrbaq-anr ya tsov bu, gawqjawq-anr ler nae sarbaq uqbi tsov ler-euq mae. Aerkhawf dawqtawvluf Miqyaer siqnya mawrnya jir taq mirnae, Miqyaer laeqhmq jir taq mirnae, Miqyaer siqnya-euq mae. Ircuf daqdaq daqdanq lar nar gawqjawq jir danqpyawq mirnae, khoergar nae sarbaq yawr yawq ircuf lavtav javle-euq mae. Tiqpawf-iq taef-aer khawf, maqjan maqmar ni Noraq paeq-aq, maqpyeuf yaf Jarlif lafkhoer nar, yawqnan navluf, yawqnan navluf Miqyaer aerdawq narhaq-awr nae gawqjawq-anr davler davler sarbaq uqtsov-euq mae. Khoer baqdanae yabuq ir-euq mae. Heu-aq jan jeq, maqpyeuf lar kawr jeq aqdir pyeuflar mae, maqjav kawr jeq aqdir javlar mae, maqbyan lar kawr jeq aqdir byanlar mae laer Miqyaer-euq dawqkawq jav nar, khoergar jan jeq, heu aqduimaf jan jeq pyeuf ma. Heu aqduimaf jan jeq pyeuf ma. Khoernar, arsaq saq-eu daefzir tiq hmq Aqbyaqhaq garkawv sharnoeq shir-eu, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 12 nae hawnar yamawr mae. Miqyaer Aqbyaqhaq kur ngae, Aqbyaq-or, nawr jawr-eu jawrduq jawryar, nawq aqyuif nyir deuq byaerdzae-awr, nawq jawrduq jawryar byaerdzae-awr, nawq mirkhanq byaerdzae-awr, ngar nawq-anr bif ma laer aer-eu dawqma sarjax taf mirkhanq nar, lur-ir-awq nymr nae dov-ir-awq. Aqbyaqhaq aqjox-aer ir maqsiq le, garma aqgeu kanr nae ir maqsiq, armyav khof ya can-eu maqsiq, maqpar siqnya. Aerkhawf Jarlif lafkhoer nar Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawq-anr tiqbyan tiqlof gaq nae tiqbyan tiqlof jan-awr nae, maqmawr haw-eu, maqir keuv haw-eu, tiqjawr maqcan haw-eu garma-anr can-euq mae. Byaerdzae-awr nar byaerdzae-euq mae. Miqyaer aqdui-anr kur ngae, Miqyaer aqdui-anr kur ngae, Miqyaer aqdui-anr zmqmawf ngae, Miqyaer aqdui-anr guiqlanq bipyeuf mawf nar, aqdui byaerdzae paq-aer ghae garkawv deuq jir aqdui byaerdzae. Aqdui jawrduq jawryar heu maqtsaq nga, aqdui dov-ir-awr nae, aqdui daefzir gharduq guiqlanq pyeuf, aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nar, aqdui dov paq-aer nar jir yadov-ir mae. Aqdui maqghov shaw nya khawf, Miqyaer-euq dawq nawr shawrlawvni byacaevni yawdui circir laer gaqtaq maqler nar nawr, lur-ir peuq mae. Heu-aq jan jeq, heu-aq jan jeq pyeuf ma. Daefzir-euq laftav, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawdaef daef-eu lafkhoer yabi anr-eu jan jeq pyeuf mae. Aqbyaqhaq irdov-euq mae. Daqyan luf-ur saef ghawv ghawv jawr-ir-euq mae, Kaqnaq mirkhanq-anr. Aqyawf Miqyaer nae aqyawf-anr jeqbir birtaq-awr aqyawf daefzir lafkhoer maqbyan lar. Aerkhawf, Morseq-awr Yawshuif-euq zir jov keuvle ngae, Kaqnaq mirkhanq yale anr-euq mae. Aqyuif nyir deuq, Aqbyaqhaq khoer maqmawr ha maqshar noeq mirnya jeq noeq maqdov khoer-aq, aerkhawf jan-eu mae. Jan-eu lafkhoer irdov mae. Jan-eu lafkhoer dawqpov jir tiqpov maqpov ni irdov mae. Khoer, khoernar, yawqnymr nymr par-aer nar, zirjir keuvlar-euq gar aqli tiq ghaq parbif-euq dawqma sarjax taf aqli bif ghaq nya laer-aq Miqyaer-aq par sharkhof, jeq noeq maqdov. Aqbyaqhaq-or, tiq ghaq taef jawr-eu nawqli ngaq-anr ya lawrnaeq mae. Mawrliya gawqjawq le nae ngaq-anr lawrnaeq ler-awq. Aqbyaqhaq heujir ni Miqyaer-anr jan jeq arnav ghaq khaq ma. Aqbyaqhaq aqjox jan jeq. Ngaqli irtsav heu-aq ngar Miqyaer ya lawrnaeq-eu tiqjeq nuikhanr khanrkhof khof jeq maqlof. Ngaqli heu-aq shir khawf bighof daeflar nya-eu Miqyaer mae laer ngar Miqyaer jan ma jeq Aqbyaqhaq-aer. Aerlof-aer irtsav shir-eu gar nae ghofdaef lar-euq laer khawf aer nya mae. Lawrguir laftav bafdav nae saef-eu laer ghae ngae, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yawr yawrbuq mawr nae Miqyaer lawrnaeq-euq mae. Aqyuif nyir deuq, jan-eu jeq laer aer-eu khaq narhaq-eu jeq pyeuf mae. Jan-eu jeq hawr narhaq jeq khaq maqgheu pav nya-a. Jan-eu jeq hawr narhaq jeq-aq maqgheu pav nya. Aqyawf tiq hmq taef mae. Khoermirnae, iqnan aqdui jan-eu jeq laer aer ngaejawr-aq, Miqyaer nae baetaq heu dawqtawvluf maqjav gar nae javlarni, maqmawr nya-eu jeq-anr nae mawrnya-eu jeq pyeuflarni, dawqtawvluf-anr Miqyaer-euq baoq nae bae-eu mae laer aqdui maqmawr haw-euq khawf, Miqyaer dawqkawq aer mirnae tiqbyan tiqlof jan-eu ma. Heu-aq aqdui-euq jan-eu jeq. Aqdui maqmawr haw khawf, Miqyaer-aq aqdui naeq-aer jawrluf mae, daefluf mae, zifluf mae, aqdui-anr bosav luf mae, ngaeqghae luf mae. Miqyaer aqdir aqma Miqyaer mae. Jarlif dawqkawq lafkhoer panmaeq taq, heu-aq aqdui-euq jan-eu jeq. Miqyaer-anr aqdui maqmawr-aq siq. Aerkhawf tiqnan keuvlar nar aqdui Miqyaer-anr tanqpuq ma, Miqyaer-anr mawr ma, Miqyaer-anr naeq-aer yawdaef daef ma laer aqdui noeqtmq-eu ma, aqdui jan-eu ma. Heu-aq aqdui jan-eu jeq. Mqtav mirkhanq, Yeqsur Kali nae tsovtaq nymr, Miqyaer mirkhanq aqdui Jarlif lafkhoer panmaeq taq-euq navtaf aqdui ardzaeq maqsiq nya siq. Aerkhawf maqmawr-aq siq, maqle keuv-aq siq. Aerkhawf tiqnan keuvlar nar lekeuv ma, yamawr ma, khoergar yajawr ma, mqmaq maqbyav zarzir shir-eu nar-eu luqsher maqjav-eu jawrduq-anr laqkhaq tiq caer tiqtav Miqyaer naeq-aer maqbyav zarzir yawdaef yadaef ma laer jan-eu jeq, heu-aq aqdui-euq jan-eu jeq. Heulof-aer jan-eu jeq heu aqjox nga nar nuikhanr bi cmq-eu yawduq baw-eu jan-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae, aqdui nae noeqtmq taq-euq maqbyan lar siq khoer yawkaq-anr aqduimaf yawdaef daefluf le nymr-aq. Khoermirnae jan-eu jeq heughaq yabi khaq mae. Aqdui jan-eu jeq heu maqya bi teq ya. Khoermirnae Miqyaer-euq dawqkawq guiq-awr Miqyaer-euq dawqkawq lafkhoer panmaeq taq-eu Miqyaer-euq dawqma sarjax tiqtiv sar tiqtiv tiqhmq sar tiqhmq-anr aqdui tiqbyan tiqlof jan-eu jeq nae dzaqgeuf hageuf-aer jan-eu jeq nae yawdaef daef daef-aer jan-eu jeq hawr-eu narhaq-eu jeq caw tae jeq mrdov shardov jeq heu aqdui daefzir lafkhoer yabi byanlar mae. Heu-aq jan-eu jeq pyeuf mae. Khoermirnae khoerngae ba-euq tsawrhaq deuq-anr jeq Miqyaer nuikhanr shir-euq khoer aqyawfmaf-euq jan-eu jeq baqdanae. Khoermirnae nawq-eu daefzir lafkhoer ngaq-eu daefzir lafkhoer heulof ghae-eu yawduq baw-eu yawcir baw-eu arlawq marjawv ni ghae-eu jan-eu jeq heu nawq-eu daefzir ngaq daefzir lafkhoer anrluf nar, nawq-eu daefzir ngaq daefzir jir ni Miqyaer nuikhanr shir-eu Miqyaer laqkhaq caer-eu daefzir pyeuf mae. Jan-eu jeq baqdanae khoerngae ba tsawrhaq deuq Miqyaer maeqshi yawshaq yawdawr tsawrhaq pyeuf ya lof-aer, aqduimaf lafkhoer jir aqdui lafkhoer anr-eu aqdui-euq jan-eu jeq heu baqdanae aqdui-euq daefzir jir ni Miqyaer maeqshi yawshaq yawdawr tsawrhaq aqdui nae mr-eu shar dawqtawvluf khawf yawshaq yawdawr-euq mr-eu shar-eu jeq pyeuf-awr, aqdui nae-euq lawr-euq saer-euq damq-euq laejae-euq dawqtawvluf khawf Miqyaer hageuf-eu lawr-eu saer-eu jeq bif-eu damq-eu jeq pyeuflar nya mae. Miqyaer maeqshi yawshaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar nya mae. Khoergar nae nar, aqdui baqdanae aqdui-euq jan-eu jeq baqdanae aqdui-euq nymrshawr jir, aqdui nymrshawr jir nae tiqtiv aqdui Kalizaq armur, aqdui Kalizaq armur nae tiqtiv aqdui-euq jawrkhanq jawrlawq heudeuq dawqtawvluf khawf guiqlanq pyeuf mae. Uqshoe aer lof-aer maqmawr lar nga laer-aq maqjav laer nawr pyaer nae-aq, naqbawr nyiq paw luf paw coeq coeq coeq-aer teunav nar pyaer nae-aq, maqpyeuf nya beu. Maqmawr lar gar nae javluf zifluf mae. Aqdui Miqyaer jir ni aqdui maqmawr nya siq maqtoeqciv nya siq. Aerkhawf Miqyaer daefluf mae, jawrluf mae, Miqyaer zifluf mae. Miqyaer daef-eu jawr-eu garkawv Jarlif tiq sar tiq tiqjo sar tiqjo sarkir jav yaf-euq iqnan aqduimaf keuvni ma. Iqnan Miqyaer daefluf-eu Miqyaer zifluf-eu Miqyaer-aq marmar ni ghae Miqyaer pyeuf-eu sarkir kamq luf-eu tsawrhaqzaq daefzir deuq pyeuf ma aqduimaf. Ghoer-eu gaq-eu jeq maqmawr nya javluf mae zifluf mae. Byae-eu jeq maqmawr nya maqnyiq taeq nya javluf mae zifluf mae. Jaqlaer maqmawr lar aerkhawf jaqlaer javluf zifluf mae. Khoermirnae heudeuq dawqtawvluf-anr bae-eu ghaq Miqyaer pyeuf mae. Miqyaer-aq ghoer-eu gaq jeq pyeuf mae. Heudeuq dawqtawvluf-anr bibyan lar-euq Miqyaer pyeuf mae. Khoermirnae Miqyaer-aq daefluf mae, zifluf mae. Miqyaer-anr aqdui yawduq yawcir bawni yatanq puq ler ma, yamawr ler ma. Miqyaer nae mqmaq maqbyav zarzir laqkhaq caertavni aqdui daefle jawrle ma. Mqtav mirkhanq, aqduimaf mirkhanq lafkhoer yawdaef daef heu, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef heu arnavni shaqnya. Nymq ngae dzaeq nargawr taef-aer khaqmae jir saf jir maqghawr daef nya daef nya khaqmae maeqboeq dawqtawv piqtaeq piqtaeq-aer can-euq myavpyawq pyawq lan kafbae nae can-euq. Arlawq, arnavni shaqnya, arnavni shaqzanq myaq nya, arnavni nar-eu gawr-eu jeq myaq nga, arnavni guvlar paq nga. Tiqnan taef-aer khawf nuima maqya sar. Hae iqnan laqkhaq caer caer daef mae dur nan nuishawq jeq yawf pyeuflar. Maqdawq nae nar, ကွေးသောလက် မဆန့်မီ၊ ဆန့်သောလက် မကွေးမီ။ Arlawq, aqlaf cawqja taq-eu maqcawq khofdan minav-aer, cawq khoftaq-eu maqghawr cawq minav-aer jir. Iqnan mawr nar nuishawq byov hae nymrshawq mawr maqlaer noeq mircif-aq shir-euq mae jeq. Or, tsawrhaq ghaq cawv cawv myav-eu nyirshawq-anr mawr-euq siq. Or, haer mirnan nan mawr-euq siq le shirkhav mae jeq. Tiqjeq yawduq yawshir maqbaw-a safkhoeq lof-aer tiqkhaer larkhaeq taef-a. Myavnuiv khoertav tiqtaev lafkhoer taef-aer aqjeq khawf pyeuf-ir nya. Aerkhawf ni-aq tiqnan keuvlar nar aqdui nae noeqtmq taq-euq khoergar aqdui yale keuv ma. Aqdir mirkhanq khoerjir Yeqsur Kali nae tsovtaq nymr jir aqdir mar javluf mae. Khoergar tiqnan keuvle nar aqdui jawrle ma. Khoer-eu gharduq aqdui-euq jan jeq heu nymr bizif kar-eu, ghaq bi anr kar-eu, ghaq bi byan kar-eu, marjawv ni nuikhaq cu jan jeq bipyeuf-awr nae, Miqyaer-euq dawq-anr tiqbyan tiqlof jan nae hageuf lof-aer, yawdaef daefdov-awr nae aqdui daefzir baqdanae Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer bidov kar-eu laer gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, dawqtawvluf-anr lar laf tavnae heumyavni sarkir kamq-awr nae ghaq bif mawf-eu tiqjeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bifluf guiqlanq shar ma. Aqda aqpoeq Miqyaer-or, iqnan yagaq dzeur-euq jan-eu jeq garkawv tafler nae, Kalizaq deuq yawqghaq navluf yawmuiq paq ghovshaw noeqshawr nae hageuf-awr, jan-eu jeq laer aer-eu haq nuima lafkhoer taef-aer jan taq-ar nae jeq hmq taq-ar nae maqpyeuf nya-eu garkawv, jan-eu jeq hawr narhaq jeq laer aer-aq, tiqgar tsoftsaf taq-eu garkawv yawqha navluf ghovshaw-awr, jan-eu jeq khoer aqdir aqma yawdaef daefdov baqdanae Miqyaer nuikhanr shir, Miqyaer maeqshi yawtsaq-awr dawr, Miqyaer maeqshi muiq-eu tsawrhaq deuq pyeuf-awr, ngaq ha baqdanae ngaq ha nuijan baqdanae Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer dovni yawdaef daef nya-eu tiqghaq sar tiqghaq pyeufni gharduq guiqlanq bifnaeq laf. Nawq-eu baoq yawshaef khanqsaer bipyeuf laf. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr lafkhoer tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Aqmeq. Yawqghaq nav Miqyaer guiqlanq bifluf.